Brenn muid inis ar na formacha éagsúla ag tag na Sloinnte sa Ghaeilge, as chun staid á leo sa Tuiseal Gairmeach. Tá dhá phríomhgrúpa an. Na Sloinnte a bhfuil ó mar chuid díobh, agus na Sloinnte a bhfuil mac mar chuid díobh, as bíonn formacha éagsúla in úsáid ag fear, maná agus maná tá pósta. Seo mac maithúna, a cheann Vic waithúna. Ahraí mac go Vic nar bhí tú leir go díreach le duine, as chun tú séimhú ar chunsan, seachas C agus G tar éis Vic. Siobhán Nic waithúna, a thiobhán Nic waithúna, sinnéad Vic waithúna, a hinnéad Vic waithúna. Ní athraíonn Vic ná Nic sa Tuiseal Gairmeach, as chun tú séimhú ar chunsan, seachas C agus G a leananiad. Tomás ó bhfuil, a thomáis í bhfuil. Athraíonn ó go í sa Tuiseal Gairmeach, as chun tú séimhú ar chunsan. Catrína ní hé, a Catrína ní hé. Mára í hé, a bhára í hé. Ní athraíonn ní ná í sa Tuiseal Gairmeach, as chun tú séimhú ar chunsan a leananiad. Ní athraíonn tú Sloinnte in ní Miss, Mrs agus Mr sa Tuiseal Anamach ná sa Tuiseal Gairmeach, ach tuairfaí dearg go gurn tú séimhú ar ban sa Tuiseal Gairmeach as go gaiile an túsal an tí, as gur gá é dhéana cuiil. Iní ní hé, a iní ní hé. Ban ní hé, a bhan ní hé. An túsal ó sé, a úsal ó sé. Dine me cleachta beag anis ar na rialacha seo. Chur na hanamacha seo sa Tuiseal Gairmeach. Séamus ó Flynn. A héimeas í Lynn. Dulnamach Maileáin. A Ronald Vic Maileáin. An túsal ó Dunaháin. A úsal ó Dunaháin. Iní ní Gaelchultúr. A iní ní Gaelchultúr. Ban ní Mhuirchú. A bhan ní Mhuirchú. Ban Vic Gowan. A bhan Vic Gowan. Circan na Chibhne. A thurchan na Chibhne. An túsal ó Coníle. A úsal ó Coníle. Éimean mac Carthaí. A éimean Vic Carthaí. Tomás O'Donnell. A thomáis í Ronald.